ccna d isefra. Tadwilt sɣur Taseɛdit At Ḥemmuda. Azul merra fell-awen, ay imsefliden i yuɣen tanumi ttabaɛen-aɣ-d, i wigad i ɣ-d-ittabaɛen ass-agi di tedwilt-nneɣ n ccna d isefra. Ass-a nuɣal-d ar ɣur-wen deg yiwet n tedwilt, ahat ad ken-teɛǧeb, dɣa nesɛa yiwen n inebgi i ɣ-d-yusan si Québec. Ansuf yes-k, Ɛmiruc, ɛeslama-inek ar Montréal. Azul a Taseɛdit, azul imsefliden ara d-yefken tameẓẓuɣt neɣ ara iwalin tadwilt-agi-inem umi tsemmaḍ ccna d isefra. Ssarameɣ ad tesɛeddim tagnit igerrzen, u ad am-iniɣ tanemmirt ɣef tinnubga-agi-inem. Ɛmiruc, uqbel ad d-uɣaleɣ s aseqsi nniḍen, bɣiɣ ad sɛeddiɣ yiwet tezlit i lɣaci akken ad as-slen. Tanemmirt. Kkant ttarguɣ sefreɣ tirga-yi. Kkant ttarguɣ sefreɣ tirga-yi. Tnafla d as-ḥekkuɣ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ. Attan tbedd am teslit mi tt-walaɣ si lferḥ ttruɣ. Fell-i udem-is tadewrit am akken i d-tesnennuɣ. Attan tbedd am teslit mi tt-walaɣ si lferḥ ttruɣ. Fell-i udem-is tadewrit am akken i d-tesnennuɣ. Afus-is lḥanek-is teṭṭef-it yeččur wul ad as-ḥekkuɣ. Qqareɣ-as tagi d targit nekkini d ṣṣeḥ ad ttarguɣ, nekkini d ṣṣeḥ ad ttarguɣ. Kkant nekk la ttarguɣ sefreɣ tirga-yi. Kkant nekk la ttarguɣ sefreɣ tirga-yi. Tnafla d as-ḥekkuɣ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ. Tebbi-t-ɣ di leɛqel-iw, yenna-yi-d wul-iw d ṣṣeḥ. Yefreḥ-aɣ yezha lxaṭer-iw, walaɣ-tt am yitri n ṣṣbeḥ. Tebbi-t-ɣ di leɛqel-iw, yenna-yi-d wul-iw d ṣṣeḥ. Yefreḥ-aɣ yezha lxaṭer-iw, walaɣ-tt am yitri n ṣṣbeḥ. Teqqim-d zdat wallen-iw, ur d-teḍsi ur d-tecmumeḥ. Tesmeḥsis-d i lehdur-iw, teḍher-iyi amzun teččeḥ, teḍher-iyi amzun teččeḥ. Kkant nekk la ttarguɣ sefreɣ tirga-yi. Kkant nekk la ttarguɣ sefreɣ tirga-yi. Tnafla d as-ḥekkuɣ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ, qqareɣ-as ma d ay tecfiḍ. Terra-yi-d awal, tezzi-d tenna-yi-d rǧa-k d-iniɣ. Imeslayen-iw fhem-iten-id kečč ayen i d-nniɣ cfiɣ. Terra Terra-yi-d awal tezzi-d tenna-yi-d rǧu ad k-d-iniɣ. Imeslayen-iw fhem-iten-id kečč ayen i d-nniɣ cfiɣ. K-walaɣ ɣas ttmekti-yi-d nekkini ɣur-k ad zziɣ. Mi tekker truḥ tessaki-yi-d xas ukiɣ qqareɣ ur d-ukiɣ. Xas ukiɣ qqareɣ ur d-ukiɣ. Urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ, ssefraɣ tirga iliɣ. Urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ, ssefraɣ tirga stiɣ. Tnafel d as-ḥekkuɣ, qqareɣ-as ma ay tecfiḍ, qqareɣ-as ma ay tecfiḍ. Urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ, ssefraɣ tirga iliɣ. Urgaɣ-tt nekk la tt-ttarguɣ, ssefraɣ tirga stiɣ. Tnafel d as-ḥekkuɣ, qqareɣ-as ma ay tecfiḍ, qqareɣ-as ma ay tecfiḍ. Tanemmirt tameqqrant. Ɛmiruc, tecniḍ yakan di tzeqqa n Château dagi di Montréal, deg yiwet tejmilt i terriḍ i gma-tneɣ Maɛṭub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa dinna i walan medden yiwen ucennay s ṣṣut yelhan, yadra tecniḍ uqbel? D tidet, cniɣ aṭas tikkal di Montréal, lameɛna Ɛmiruc d yiwen unaẓur i d-yufraren seg wassen n 80. La scène-inu tamezwarut, zemreɣ ad m-d-iniɣ, c'était en 1988, u mačči d taneggarut. Diɣen cniɣ di tzeqqiwin timeqqranin di Lezzayer, zemreɣ, je peux citer Ibn Khaldoun, Lmugar, yerna xedmeɣ aṭas n tmeɣriwin diɣen di Lezzayer tamaneɣt. Bien sûr, sans oublier la Kabylie, d'où vient le déclic. Ɣennaɣ di tudrin, aṭas n tudrin, leɛrac et tout, zemreɣ ad m-d-iniɣ asmi ḍewreɣ aṭas ɣef tudrin di la Kabylie. Ɣennaɣ di Tizi Uzzu diɣen, par exemple, je peux te citer Kateb Yacine, la salle Kateb Yacine, plus les universités. Ad nuɣal, qbel asteqsi nniḍen, ad nsel i tezlit tis snat n Ɛmiruc. Qqimet-d yid-neɣ. Mi d-ukint deg wallaɣ-iw, ay tcewwel daɣen-im, sqelseɣ i wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Mi d-ukint deg wallaɣ-iw, ay tcewwel daɣen-im, sqelseɣ i wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Ttxil-m a tizi tmeɣri, berka aṭṭan di temẓi, dayen teɣzi leɛmer-iw, ifuk ṭṭmeɛ dayenni. Zik nniɣ-t-id ɛinani, fell-as acḥal d asefru, ḥemmleɣ-tt ccah yehwa-yi, ul-is kan i yettṣuḍu. Zik nniɣ-t-id ɛinani, fell-as acḥal d asefru, ḥemmleɣ-tt ccah yehwa-yi, ul-is kan i yettṣuḍu. Neḥka-d almi d ass-agi, nezmi-tt ur d-as-nernu, ccfayat berka-yi, nnhati akk d usuḍu, mi d-ukint deg wallaɣ-iw. Nekk d iɣẓer iḥerqen, ṣṣeḥra uzal qerreḥ, asawen yakk d icerfen, ɣef tin ay yefnan f ṣṣeḥ. Nekk d iɣẓer iḥerqen, ṣṣeḥra iwzel qerreḥ, asawen yakk d icerfen, ɣef tin ay yebnan f ṣṣeḥ. Ass-agi iɣḍer-itt zzman, ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan neččeḥ. Nruḥ ay ul d iseflan, yenna newwi-d ad nsemmeḥ, mi d-ukint deg wallaɣ-iw, mi d-ukint deg wallaɣ-iw, ay tcewwel daɣenni, daɣ nesqezzeb i wul-iw, i wakken ur tt-id-nettmekti, mi d-ukint deg wallaɣ-iw, ay tcewwel daɣenni, daɣ nesqezzeb i wul-iw, i wakken ur tt-id-nettmekti. Ttxil-m a tizi temɣer-i, berka aṭṭan di temẓi, dayen a teɣzi leɛmer-iw. Ifuk ṭṭmeɛ dayenni. Ɛmiruc, bɣiɣ ad ẓreɣ, neɣ ahat ula d wigi i ɣ-d-ittabaɛen, bɣan ad ẓren d acu i k-id-yewwin s abrid-agi n ccna. Tanemmirt. D acu i d-yewwin Ɛmiruc ar ccna? Ba, deg wasmi meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ ccna. Kkreɣ-d s tezlatin n Yidir, Meɛtub Lwennas, Ayt Mangellat d Ferḥat. Dagi ẓriɣ, neɣ i fehmeɣ ayen bɣiɣ. Zemreɣ ad m-d-iniɣ, asmi ḥemmleɣ tayri, ḥemmleɣ, mais plus ccna tamḥaddit. Mon déclic, zemreɣ ad m-d-iniɣ, c'était en 1988, asmi i yettwet Meɛtub Lwennas avec cinq balles dans le corps. Dinna i s-nniɣ, asmi ilaq ad iliɣ sur scène, je dois chanter. C'était mon déclic, voilà. Parce que zik-nni, j'avais des occasions, des petites occasions. Ṣelḥiɣ, ma ad iliɣ sur scène, neɣ balak ur ssineɣ ara, neɣ ur zmireɣ ara, neɣ ur ssawḍeɣ ara, neɣ akka. Mais en 88, c'était le déclic, oui. Ɛmiruc, uqbel ad d-uɣaleɣ s aseqsi nniḍen, bɣiɣ ad sɛeddiɣ yiwet tezlit i lɣaci akken ad as-slen. Tanemmirt. Teqɛud lɣurba tamurt, wama kečč ay axxam yexlan, yessusam akk yemmut ṣṣut, ttemcakkateɣ deg wayen illan. Ifuk uṣrebg n tewwurt, ay itbiren f ifṣlan. Ifuk uṣrebg n tewwurt, ay itbiren f ifṣlan. Iḍḥa-d nugad ma neqqim, akken nugad ma yella nruḥ. Sdel i ɣ-d-iban welqim, aqseb yegguni ṛṛuḥ. Di lɣerḍ i d-nezga i weḥkim, win nḥemmel ur d aɣ-icuḥ. Nektel neḥseb nettxemmim, akken i s-nexdem tfuḥ. Ma tewweḍ ar medden sawren, a wi zemren ad yečč leḥcic. A tukict mmi wedcen, fuk tmucuha ay aqcic. Ad nehmel s anda nniḍen, ad aɣ-d-iban weḥric. Xas akka ɛyan ifadden, akken i ɣ-d-ṣbeḥ maɛlic. Ẓriɣ awal d yinɣen, ẓriɣ rregmat d tmiri. Yiwen d tuffɣa n leɛqel, yiwen d aɣiḍi. Yiwen s-d-iban nerwel, yiwen teṣɛeb tannumi, yiwen d ayen i yesɛa d ccɣel, meqqar yufa-d ayni. Acengu deg-i iɛus, ma d adrar yegguni-yi. Gma d-yefka afus, yenwa axṣim d nekkini. Ɣef tuyat-iw abernus, ma briɣ-as ad yettwarki. Di lɛemd i wammus, d nnger tekfa daymi. Lɣella tmes d iɣiɣden, nekk ur d as-ḥeddreɣ ara. Ayla-w s wayla n medden, nekk ur t-ttbeddileɣ ara. Mi rebḥen Yiqbayliyen, ad bnun di leǧwameɛ. D acu ara d-yexdem yiwen, mi ara yili bɣen 10? Amselmad am uɣerbaz, am wid akk din iqeddcen, ferḥen kksen-d s yillaẓ, tamusni d ayen nniḍen. Taɛrabt ur sen-teǧǧi lɛezz, d imeḥbas deg wallaɣen. Ẓran akk sifra i tettaẓ, nutni ttbibbin iqraben. Zzerf yerẓa-t lbaṭel, tidet ula ansi teffeɣ. Tegnit teṣɛeb i lefḥel, win tufiḍ deg-s yemmeɣ. Deg-s yeḥṣel bu laṣel, tuɣal lkul d amadaɣ. Ur umineɣ ara tbeddel, anda akken teɣdem tettwaɣ. Ur umineɣ ara tbeddel, anda akken teɣdem tettwaɣ. Tanemmirt tameqqrant. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, Ɛmiruc, ma yella déjà tessufɣeḍ-d akka kra n tesfifin, neɣ ma tesɛiḍ akka kra n tezlatin-inek yettwasejlen, ama di ṛṛadyu, ama ffɣent-d akkaki, neɣ mazal? Malheureusement, mazal ur sɛiɣ ara tasfift. D lweqt i tt-yekksen, lameɛna, am akken iqqar Lwennas, ula d bab-is yestehza. Mais on garde espoir, ça va venir. Ɛmiruc, tesɛiḍ ṣṣut igerrzen aṭas, aṭas, aṭas. Même lɣaci qqaren-d yella tikwal tettemcabiḍ cwiṭ ar Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. D acu ad d-tiniḍ? Tanemmirt. Sɛiɣ ṣṣut igerrzen. Ur ẓriɣ ara, j'ai jamais pensé à ça. Xeddmeɣ kan ayen ḥemmleɣ, cennuɣ ayen ḥemmleɣ, d aya. Derna teqqareḍ diɣen ṣṣut-ik yettak ccbih ar Lwennas. Ad iyi-tsurfeḍ, lameɛna asteqsi-agi neɣ la question-agi, icba-yi-d Rebbi, mačči d nekk ara d-yerren fell-as. Zemreɣ kan ad m-d-iniɣ, mi ara cennuɣ, surtout Lwennas, ttḥulfuɣ-as, il y a une connexion akka entre nous. C'est magique, ça peut pas s'expliquer. Igad i ifehmen ad fehmen normalement. I waḍu ma d-iɛezzem, f fell-ak ad iẓḍem, ad yeglu s iferrawen-ik. Ad si ttneṣfa k-yeddem, ad k-yerẓ ifadden, ad k-yeddem s lekmel-ik. Di ddunit ad k-iḥeccem, ad k-ibeddel isem, ad k-yecmet deg umkan-ik, serreḥ-iyi ad ruɣ, serreḥ-iyi ad ruɣ. Yeffeɣ-d wejgu gma gar aman, ibeddel iẓewren, yesseṛwa zzman taḍsa. Yettzuxxu i medden s wurfan, ɛeǧben-as wussan, waqila ibeddel ccetla. Acuɣer k-ɣunfen waman, dima d rẓagen, temneɛḍ ul di lɣaba, serreḥ-iyi ad ruɣ, serreḥ-iyi ad ruɣ. Beṛka-k lemɛanda ar wiyaḍ, ulac win tifeḍ, kul azeǧǧig s lqima-s. Ur tzerrɛeḍ ur tmegreḍ, weḥd-k i tessenɣeḍ, iḥemmel ḥedd akk-ines. Tḍewreḍ ur tenfiɛeḍ, di nnḥas i tgemmeḍ, tif-ikem lǧedra mara, serreḥ-iyi ad ruɣ, serreḥ-iyi ad ruɣ. Bɣan akk medden ad k-gezmen, d lɣaba ad tt-fersen, i wakken tṣeggem tferka. Arǧu ad d-yas wa k-yekksen, setḥan ad k-qerben seg udem n lqaɛa. Tusiḍ-d ur k-yewwi yiwen, tezgiḍ gar wallen, tekfa deg wudem-ik leḥya, serreḥ-iyi ad ruɣ, serreḥ-iyi ad ruɣ. Ɛmiruc, wigad i ɣ-d-isellen bɣan ahat ad ẓren ma yella kra usirem-ik deg ubrid-agi n ccna, niɣ akka kra n les projets, niɣ kra n les spectacles, d acu ad d-tiniḍ? Tanemmirt. Asirem-iw di ccna, icba-yi-d Rebbi d asirem akk yilmeẓyen. D tasfift, oui. Pourquoi pas un album, oui. Ihi, sur ces quelques notes, akken iqqar winna, ad m-iniɣ tanemmirt a Taseɛdit, afud igerrzen i tedwilt-agi-inem, ruḥ di talwit. Tanemmirt i Ɛmiruc, tanemmirt i wigad akk i d-isellen. Dɣa akka tfuk nnuba-nneɣ, ccna d isefra sɣur Taseɛdit At Ḥemmuda. Qqimet di lehna ar tikkelt nniḍen. Awit-as afus ad teddu d tislit, d wa i d lferḥ-is i temlilit. Haya la la la, haya la la la, d win tebɣa. Haya la la la, haya la la la, d win tebɣa. Tadwilt sɣur Taseɛdit At Ḥemmuda.